Natal besik ba daudaun, sura de'it loron no komunidade sira hahú harii prezépiu iha kada bairru sira, inklui mós iha dalan públiku iha sidade Dili. Harii prezépiu hanesan parte ida ba ema ferna'in sira hodi selebra loron boot Natal, loron kosok-oan Jesus mai moris iha mundu, hodi lori domin no dame ba ema hotu ne'ebé fiar iha nia. No harii prezépiu mós nu'udar tradisaun ida ba kristaun sira katak Natal besik ona. Iha kuarta-feira ne'e, jornalista Televizaun Timor Post hale'u sidade Dili hodi halo observasaun ba bairru sira hahú harii prezépiu no pohu Natal, inklui iha Palásiu Prezidensiál nia oin. Kona-ba prezépiu iha Palásiu Prezidensiál oin, tuir informasaun ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post asesu katak, komunidade sira iha Dili laran mai halo servisu harii prezépiu ne'e agora tama ona semana tolu. Prezépiu hirak ne'e sira halo ho modelu oioin ne'ebé furak loos, hanesan ita-boot sira akompaña hela iha prezépiu laran no liur ita haree iha estátua sira, balada sira, inklui estátua Meninu Jesus nian. Hirak ne'e hotu fó hanoin ba sarani sira katak uluk bainhira Jesus moris mai, nia moris iha bibi-luhan ida, ne'e katak nia hakarak hatudu simplisidade moris no haraik an ne'e presiza iha sarani ida-idak nia moris. Reportajen Sabina Sansa, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.